bek i kan tuah thei lo kan ti kei cu, tuiṭum ah hiti vekin GBYF rorelnak vekin a ni caan tla i na area lam in a ṭha bik in khua an khang i, tuni March ni 14 hiti vekin Youth Conference dan tuah tlang thei dingin caan ṭha sunglawi dum zet in pe lehtu a nung Pathian hmin sunglawi sin ko seh. Za lamin cun Tuingo lamin siseh, cun hinah Hingtek siseh, Haikhawn lam siseh, cun Khampat lam tla thei lo bang te i ziaksilen, an lam tla a hla a si. Cun hleice takin khilam kha i hilam i fit dingah khan tiah khan sau lam tin khan i kan rak ṭhen nasa ziang a si khal len tuni ah i GBYF nan hmel kan lo hmu tikah kan tha a tlung ngaingai, kan lungawi taktak si. I khuatin i church pastor siseh, khuatin i hruaitu, GBYF hruaitu pawl nan hohaknak ruangah si. Tam zet lungawinak kan nei si ti kha hmaisa sim ta ka duh. Cun ti Cungnungbik Pathian, na kut thianghlim sung kan lo hlan rero mi hi tikcu caan te tla a tak rori in Bawipa in hmangter i, khuatin ihsin GBYF tla Pa Pathian in ah hmun ah na run hruai khawm hai i, ti vekin Bawipa mino kan tong khawm aw, nangmah kan lo biak kan lo thangṭhat dah hi Bawipa sunglawi tuk. Kan tikcu kan hmang ding pawl hmuahhmuah nangmah hmin sunglawinak dingah na awkam kan thei i, thlarau cin in pawlkomnak kan thlarau nunnak tiangah holh thleng in Bawipa in pawlkom thar leh sal hram kei ci. Kan nunnak sung le maw ziangkim na kut thianghlim sungah lo hlanter sal in rundamtu thosal Jesuh Khrih min in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Amen. Le tuah cun host pawl in. Hre si, Siang Hre ti in ko. Cun kei hi Ruth Lalrinkim ka si i Ruth ti in ko. Tuni Kalay South Area Youth Conference a voikhatnak hi kanmah in kan lo hruai ding. A hramthawknak lawng a si lai vekin kan zate Pathian thangṭhatnak hla kan sak tlang hai ding i. Kanmah ten hla kan sak cun kan sak sual rere bang in cun ah mawite kan sak theinak dingah in hruaitu dingah hla hruaitu pawl kan run sawm ke. Kei Fala ka si bangin nunau lam ka run thawh kei cu aw. Kei Fala lam in Fala Siangte le Fala Elizabeth ka run thawh ke. A si len kei mipa deuh ah mipa lam sin ka run thawh ve kei. Pastor Valian Sang le tlangval Mang San Ceu kha ka run thawh ve ding i, song leader pawl hla in hruaitu ding Bawi Khrih hmin kan run sawm. Cem thei lo duhdawtnak. A hmunmi Bawipa i duhdawtnak cu. Si e, Pathian thangṭhatnak ah hla ropi pawl thawn mawi zet ih hla in hruaitu kan hlapu pawl parah lungawinak tampi kan nei. Kannih Gospel Baptist Kawhhran pawl hi a thu taktak ngainatu kan si ti aw. Sile khawn thangṭhatnak hla lam lawng ti si loin a thu lam ngainak ruahkhawmnak kan nei kei cu ti aw. Me, tuicaan cu kan zaten a ruattu ṭha kan si a ṭul, kan phone tiang khal awn thawm lo tein kan ngai ṭhepṭhep in kan ruat tlang dingah kan lo sawm. Tu cu hming sunglawi Jesuh hmin in Pastor Van Lian Sang hruaitu dingah kan sawm. Thunsaw a thianghlimter ding. Mino in a nuncan cu ziang thunsaw a thianghlimter ding? Makeup thawn maw, gel thawn maw, ziang thawn ha? Na thu rori thlunnak lawng in a thianghlimter ding a si. Mino, nangmah le keimah kan nuncan a thianghlimnak dingah Pathian thu lawnglawng a si. Pakhatnak ah, ka thinlung zaten nangmah ka lo hawl. Kan thinlung zaten, mino kan si, kan thinlung zate kan hawl ngaingai mi cu kan phone hmu lo caan lawngah a si ṭheu in ka thei. Kan phar ih online theihnak dingah cun kan thinlung zate kan pok ih, asinain caan tampi ah Pathian hawlnak ah, Pathian thu hawlnak ah kan thinlung zaten kan hawl lo ṭheu. Aw, mah dih thei ringring a si. 11nak, na par ih ka sual lonak dingah na thu cu ka thinlung sungah ka thup, tiah a ti. Na par ih ka sual lonak dingah ka khawm ve ṭenṭo ko nain, lo ve, rit lo ih buai lo phawt cun a ṭha kan ruat men, kha vek men a si lo. Pathian par ih kan sual lonak dingah cun kan sial ṭha theinak kha rin a tlak lo, nu le pa kha rin a tlak lo, pastor maw zozo hruaitu pawl kha rin tlakmi a um lo. A thu cu kan thinlung sung ih, kan thinlung sungah kan thu, kan thinlung sungah um lawnglawng ah, a thu cu ziangso kan thinlung sungah um thei ding, kan siar lawngah pang te ti. Siar lo in a thu kan thinlung ah um lo ding. Pasal ṭha lawng ngaitu pawl cun pasal ṭha lawng thu lawng nan thinlung ah nan thun ding. An hmuh piang in lam dingah an ruat. Ziang ruangah khakha an zoh ringring mi si ruangah kha an thinlung a luah khat pang te. Curuangah kan thiam lo. Pathian par ih kan sual lonak dingah Pathian thu kan sungah kan ret tlang ding a ṭha. 12 na si, na daan in zirh hram aw. Maw Bawipa, nang cu mi lungpawi, ka lungawinak hrampi na si ruangah na daan in zirh hram aw. Ziang ruangah so Pathian daan thlunnak ah si lungawinak rak um? Kan ti hawklak hrangah cun maw, hruaitu pawl ziang ti ding ti hrim deuh zawng in um khi nuam kan ti caan khi a zo maw? Sun ti si khal sila kan sal cuang kem, zan ti si khal sila kan sal cuang kem. Sam cangantu cun na thuṭhennak hmuahhmuah cu ka hmur in ka phuang, tiah a ti. Pathian thu kha a sung lawng a ret tum lo. Na theih lo si kha, zu cu kinnak maw ka zu in cu ka pumpi ah feh i Pathian thu cu ka thinlung ah si lawng um ti caan pumpi ah kan hmang ṭheu. Ka kuak fawh tla cu maw, ka fawk i ka hman suak men na Pathian thu cu ka thinlung sungah ka ret, tiin kan thiamthu kan rel ṭheu. Si lo, kan kaa ihsin suakmi rengreng Pathian ṭongkam si theinak dingah cun Pathian thu lawnglawng sun a zan kan ruah dingah a ṭha. Lennak hmuahhmuah ih ka lung a awi thluh, ka lung a awi thluh in na thu theihternak lamzin ah cun ka lung a awi. Lennak hmuahhmuah ih ka lung a awi thluh in na thu theihternak lamzin ah cun ka lung a awi. Line a siat tik leng hngilh ṭeu men a si lo. Paisa nei lo ruang i hngir ṭeu men a si lo. Zing thawh pei lo i nu le pa i thawhter ruang i hngir ṭeu men a si lo. Tawk hmunah a lungawinak cu ziang a si, Pathian a si. Cu ziang vek a si ti an ainak hmanin ka lungawi sawn, tiah a ti. Na dan pawl ka ruat ding i na lamzin ka upat ding. Amah tein thu a tiam aw. Na dan pawl, Pathian dan sawn hi ka ruat ding i a lamzin pawl cu ka upat ding. Pathian dan cu ka ngai kei i ka duh vekin ka um ding. Pathian dan cu ka ngai ding, sinain ka duh vek thotho in ka um ding, ti thawn cun a kal aw deuh a bang tio. Na dan pawl cu ka ruat ding i na lamzin cu ka upat ding. Ngaitu lawng kan si ding si lo, kan ruah ringring dingmi hi Pathian in duhpimi si. Netnak te ah ziang a ti, na dan pawl ahcun ka lung a awi ding, na thu ka hngilh lo ding. Amah tein thu a tiam le lungtlinnak, lungawinak tampi um khal sehla, nomnak ding tampi um khal sehla, cumi ah ka lungawi lo ding, cumi ah ka hnangamnak si lo ding. Na thu sawn ah si ding, tiah Saam cangantu in thu a tiam. Na thu ka hngilh lo ding, tiah a ti. Ka sian lo caan khalah, zan kih caan khalah, phone ka tham caan khalah, keimah te lawng ka um caan khalah, na thu ka hngilh lo ding, tiah a ti. Cu bangin tu caan ah kan zatein thlacam tlangnak kan nei ding i, Bawipa, i Pathian thu thawn ti ringawt hi a rak si lo cu a mak lutuk. Pathian thu ngai si ti ran cek phah ve hrawng khin nan kung, kan kung kei, kan phone kha kan zoh kei, a ziang thupi tuk, na phone na zoh lo le na lo that ding ti ding awm tak khin kan phone kan ong leuhleuh leh ding. Khang pawl kha Satan pa in a thu le hla pawl kan ngai thei lonak ding, kan thinlung kan reh thei lonak ding i mibumnak hmanrua a si. Kan zatein thlacam tlangnak kan nei ding, a simtu, a ngaitu ding, kan caan hman ding pawl hmuahhmuah thawn le kan nunnak Bawipa na thu in kan nun in luah khat aw. Conference ka hi a van in um ve ti, tiah kan zatein thlacam tlangnak, thlacamnak kan nei ding. Hrekkhat cu conference timi hi ziang ha si ti, ziang ha si ke aw ti rak leh la zi vek deuh in ra tla kan um ding i, tuni cu feh ve men lo ding saw ti. An ṭam a ṭul le, ka le pe a ṭul le, tun cu tu hlah, ti feh ve kem ti, feh ding ti lawng mei tu zing fang i hmai phia i ra tla kan um men thei. Kan bang aw cil cil kan siang vek in kan rat khalah Pathian thu, Pathian hmai kan rat thleng ceng ceng. Pathian hmai ah kan zatein thlacam tlangnak le thlanuamnak kan nei te, Bawipa, ka ruahnak, ka thinlung hmuahhmuah nangmah in na thu thawn in luah khat awla, na thu ah lungawinak a um timi khal cu in terter sal aw, tiah thlacam tlangnak kan nei kei. Hi tawk lam in amen kan run tuah leh ding. Kan zate dingin thlacam tlangnak kan nei kei aw. Kan zatein kan ding tlang peng. Thla kan cam kei. Bawipa, cungnung Pathian, kan awi, Bawipa, i zat lo, i zat lo, ṭha, ṭha. Bawipa, rai lamah, mel lamah, mino ṭha, ṭha tak kan pek i, i zat lo kai hruaitu kan thei. Hi conference zongah Bawipa, nang danglam mi, danglam ṭul kan si. Hi conference zongah Bawipa, na thu thawn Bawipa, kan thiam ni si. Bawipa, nangmah thawn kan thiam ni si. Na thu ve kanmah te kan um a, midang thawn kan um a, Bawipa, kan um tikah kan hmurka lei tak veng sak awla, veng sak awla. An sala Bawipa, kan sak tu ni ah, Thlarau Thianghlim Pathian in tawngkhamnak le zirhnak, lamhruainak in tawngkhamnak Bawipa, nangmah thu thiam ni le nangmah ka pakhatnak a lo thiamtu khal in siter a, thleng hram ding khal in zaangfah theihnak dingah na thu kan thinlung ah ret hram aw. A nung Pathian nung Bawipa, na thu kan siar tam tawk lo, kan ngai tawk tam lam lo. Bawipa, siar phurnak khal in pe awla, ngai phurnak khal in pe hram ding in zaangfah kan lo dil. Kan timh caan si tum nangmah kut ah kan lo hlan thar sal. Jesuh min thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Ka cohlan te ah kan theihthiamnak dingah thu sim maw, hla mawi ṭha tein kan rak ngai ke. A san cu a tlangpi thu in kan caan ṭhen thum ah ṭhen khat hrawng hi cu thusuhnak in caan hmang ding kan si. Curuangah mino lam khan nan thinlung te khan rak tuam cia uhla, ka sam tuah dan ti vek te Pathian thu lo tuk maw, sam i dan hi te Pathian thu lo ti vek um maw, ti vek te ti tiang khal khan a suh thei sia le ti ṭhepṭhep kan nei i, thil cu a zate cun kan thei ṭheh lo ding, kan thei lo ding le te nau kha cu ṭum dang ah kan lo sim thei le tum ding ti tan kan ti aw ke i, kan theihmi khat te um si len hlawm tlangnak kan nei le ding, a bik in thu kan ngai dingmi thawn pehpar aw khan thusuh duhmi tete kha kau zet in kan ong leh ding, thusuh ding kan nei lo si ahcun kan ruat lo maw, ruah ding mumal um lo. Pawl hrang i thu kan sim len khi thusuh ding um maw kan ti len um lo kan ti ṭheu. Ruah ngaingai cun tuk ka ṭong rero mi, ko ti ziang so ti, ziang so ti ka ti timi man hi thusuhnak tlak pakhat si zo, nan ruah ngaingai si le. Curuangah ṭha tein timchan kan hmang tlang ding te kha kan theihthiamnak dingah kan rel ta ve duh, lungawi. Pakhat te um a ra suak i. Cucu ziang hla so? Min kalsan ngai lo ti hla kha si in ka thei. Khaimi hla kha maw? Mawi zet i sak thiamtu ka thei aw ko. Maw zo so i? Amah cu Falam Marem min hla ihsin. Aw, a si le tunah cun Falam Marem min hla ihsin thangṭhatnak hla sak ding Bawi Hlian kan in sawm. ding maw si aw, ve ka hrawng cu. Phur apiang hi ti ding si cuang lo, mualpho te. Fimzir hi cu na ṭul lai rori si. Tucaan khalah Reverend Joel Lalcungmang hmangin mino le fimzirnak timi zirnak caan kan neihnak caan si ding i Bawi Khrih hmin in kan run sawm. Thu kan Pathian sunglawi seh. Kan timetable ah khan keimah caan si lo nain, kan caan malte herh awk a ṭul ruangah ka rak ding i, ṭuanvo neitu pawl ṭuanvo peknak in i tuisun ah hi cibai ti si khi, kan rak cibai ve ko. Kan cibai dan kan thil ve cu. Ok, lungawi. Nak feh sak vivo mei. Oh, ok, mino le zirnak kha fimzirnak, no? Malte caan a ra ka zum lo. I tuisun ve lai khawite nen ah cun tampi simnak caan a um lo i, leilung tlun i mizir, leilung tlun i mi ṭhangso pawl hin an ṭongmi pakhat tu tiang thei thei lomi cu zirnak na tawpmi kha ṭhansonak le hlawhtlinnak na tawpmi a si an ti. Maw? Ka nolh sal ding. Zirnak na tawpmi kha ṭhansonak le hlawhtlinnak na tawpmi a si. Maw? The day you stop learning, maw? The day you stop growth, asilole success. Cucu tuisun caan ah himi subject hi hitawkah saya ṭha ṭha a zirsangtu tla in in ruah sehla a duh ding nain ṭuanvo peknak in tuisun ah hi GBYF Chairman Secretary siseh, ṭuanvo neitu zate in himi subject i presentation tuah dingah duhsaknak ka rak co, ka lungawi zet ti kha hmaisa tawite lungawi thu ka run sim ta duh si. Mino le fimzirnak ti ka si i, in rak feh sak rih mei. Zaangfahte kan siar ke kio kan zaten. Zirnak a thupit zia kan zaten pali te kan siar dik pei. Ziang lo, a mirang si kan tan lo ke. Hrekkhat hrangah ṭong thiat lo bang pang ding. Lai ṭong lo kan siar mai ke aw, pakhatnak in theihnak karhtertu a si. Thiamnak ṭhangsotertu a si. Nun ziaza danglamtertu a si. Midang hrang i mi ṭhahnem si theinak a si. Tampi a rak suahmi lakah himi hi a funtu bik an si. Ziang ruangah tu kan zoh lai ding hnuai ah tlawng maw, nitin maw, ziang zirnak a si khal le, Jesuh a thupi tuk si le, a zirnak nana cun an thei si. No? A zirnak nana cun an thei si. Nikhat te zir khal ka theihnak thotho si. Tuisun na rat tla hi thlarau lamah, taksa lamah na hlawk tengteng ding. Cu kanmah ruangah si lo, kan zir ruangah. Maw? Cucu zirnak cun theihnak a karhter, learning knowledge maw? Theihnak kan zir, theihnak kan ngah. Kha, mitu ah a thawknak i kan thufim kha a net tiang kan zoh vivo ding. Zirnak na tawpmi cia kha ṭhanso na tawpmi si. Curuangah a pahnihnak kan siarmi kha thiamnak ṭhangsotertu si. Kan thiam dan a bang cio lo. Maw? Developing skills timi Pathian kanmah le suakte talent pekmi in nei. Cumi cu a zirtu in an skill kha develop ti cu an ṭhangsoter, an karhter, an thiampi, an hmangsuak thei. Cucu zirnak i a hlawknak pahnihnak si. A pathumnak ah a mak ngaingai. Tuisun ah Pathian thu zong, thlarau lam zong tukin kan feh lo, kan theithiam awk la. Conference na na cu maw, taksa lam thu kan vun nawi dih ding. Kannih Pathian thu zong in in thleng danglamtu bik hi Pathian thutak si. Cui Pathian thutak thawi a ṭhen a thei lomi cu zirnak si. Curuangah a mak zetmi cu mi pakhat khi a zir san vivo a si le a theih lo sungah a nun khal kha a rak ṭhangso si. A ziaza khal kha a rak ṭhangso si. Tlawngkai hlan khawl a ki duh tawk i a va bukbo ti ve kha tlawng discipline hnuai ah an buk umi an vun zir ih an vun hmuh ih an vun thiam tikah a theihnak lawng a zir ngah lo, a nun tiang a tidanglam thei a si. Cucu tuihsun ah hin mak ka ti zet mi ka timtuah lai ah, aw, zirnak hi a man khung tuk aw. Maw? A zirtu ih theihnak men lawng si lo, a nun tiang a tidanglam thei. Cule a netabiknak hi a man khung tuk kha midang hrangih mi ṭhahnem si theinak, a mirang ah khan contribute to society a ti. Zirnak hi so a thupi ti le ka zir ke, ka thiam ke, ka hlawk ke, ka ṭhangso ke, ka hlawhtling ding ti men a si lo. Khai kan zir kan thiammi kha society ti cu kan pehzommi sungkua, kawhhran, veng hnen, khuatlang hrangah mi ṭhahnem kan si theinak lamzin si. Hihi ka ngai poimawh zet. Na dam sungah society ah do something, thil pakhat khat kan na tuah ve ṭul si. Na dam sungah na society hrangah ṭhathnemnak ziang kan na thlen ve ṭul si. Maw? Cumi dingah tuihsun ah hin a thungaihruai si, zirnak thupit zia maw? Maw? Education lo le learning ti khan kan ti, cumi ah theihnak karhtertu si, thiamnak ṭhangsotertu si, nun ziaza danglamtertu si, midang hrangih mi ṭhahnem kan sinak ding hrangih contribute to society, mi pakhat men dingah Bawipa in tuah lo, midang hrangih thil pakhat khat thlengtu dingah in tuah a si. Ka lungawinak pehsak hi aw. Khale, tuihsun ih kan zir dingmi kan luh hlan tiah leilung tlun san a thleng aw cak zetmi san pawl lakah himi cu napi rel a ṭul dah. Pakhatnak ah Silent Generation an ti, ralpi voikhat a rung cem karlak hrawng leilung tlun hi dai rep rep, zirnak khal a reh thluh, ṭhansonak khal a reh thluh maw? Ralpi ruangah leilung tlun ih reh rep rep ih um laifang kha Silent Generation tiah an ko. A pahnihnak cu ziang si? Baby boomers. Naute suak pek, hmel thar hmuh vek si. Ralpi ruangah leilung tlun sipuai zirnak a rak siat thluhmi kha 1946 hnu khan malte a hmel thar a rung lang sal a si. Zaangfahte ka lo sut ding, doawknak ral in ṭhansonak maw siatnak in thlen? Kan ram ah a tak in kan do ti aw. Kan ram siat lakah mi lo hlei lo pang zaangfahte kha pakhat in kan rel ding ko lo. Ziang a siat nan ti, kan ram buai ruangah. Ziang e? Zirnak cule sipuai mipa dunglam pawl kha in sang tin ding e. Cule lo kio, okay. Cule kan i kha i zam dang dang lam te bik. Khua tla siat. Khua tla siat thluh ka lungawi sia pa hi, nan rat ah nan hmu, kan feh kan hmu si tio. Inn le lo siat thluh. Cuvekin ralpi voikhat thluh hnu ih a siat thluhmi kha tu cu hmel thar a rung lang. Ṭhansonak maw? Hmel thar a rung lang kha baby boomers tiah an ko. Cun a hnuai ah Generation X an ti ih, cucun ṭhansonak hi a tlan a tlan si. A fehmi vang mai tiang a hnuai ah million mi te cu kum 1000 kimnak si kan theih vekin maw? Kum 1000 a rung kim. A hnuai ah Generation Z ti cu san netabik, A B C D E netabik a ziang si ta kha. Na va thiam ve. Na nak ol lo pi tio. Kha. Z si. Curuangah san netabik kan thleng. Cule a mak zetmi cu hi san netabik hnu hin leilung tlun ah hin a um dah lomi tu siapan tla hi Siazi Bek Tawng Rim Tham deh ding ih tu kannih pawl ih dawi man nawn lo dingmi san thar, a thar hlamte kan hmuh dah lomi maw? Cucu Alpha san kha 2010 ihsin phone kan kut sungah a thleng, computer thil dangdang kan hmuh dah lomi rung lar ciamco ih tuihsun ni tiang si. Cubang san thleng awknak kha malte ka vun tarlang duh. Zirnak phun ziat a um? Phun thum. Khami kha tuihsun ah tawi ka run highlight ruak ding. Zirnak phun thum a um ih rak fiang ding mei. Pakhatnak ka vun siar ke kan zate. Formal learning. Khumfe zet ih dinmi tlawng. school, college, university or training center a simi ah zir dingmi program pawl cu zirtu in a zir i, a zir suaktu in certificate, diploma le degree ti vek an ngah. Khakha formal zirnak si. Kan ṭong te kan leh si le tlawng i zirnak si. Kan biak aw. Tuihsun ah nau le pawl tlawng kai rero kan um ding. Tui tlawng na kai rero mi kha formal learning a si. Kan Laimi kan thamal biknak pakhat cu formal learning a si. Tu ram a rung buai tla cu formal learning a siat nasa. Mino tete zoh seh la, tlawng ka kai nawn lo maw, ka zir nawn lo, an le tlawng in i hlau thlang seh. Curuangah formal ti cu a zuan te tlawng i an zirmi zirnak kha, cumi ah school tlawng a si thei, college a si thei, university a si thei, cu lo le training pakhat khat ah maw, zir dingmi fumfe tak i zirtu a zir i an zir suak ruangah certificate maw, diploma maw, degree an ngahmi kha si. Curuangah cang thei sehla, kannih GBC mino khal hi formal learning ah degree ṭha ṭha ngahtu ding kan lo ṭul a si. Maw, kan lakah PhD thleng thei, cozah tlawng lam khalah master thleng thei, kan lakah zirsang taktak kan lo ṭul a si. Maw, cumi kha formal learning a si. Le, in rak fehsak ding hi. Kha formal learning i telmi pawl kha man si a thluk ni ke kan zate. Hi zir dingmi, tlawng in zirsanmi, zirtu ṭha, zirtu hnen i ṭuanvo pek le exam, zir suakmi ngah, formal learning in rah suakmi a neimi cu pakhatnak ah duhduh zir men si lo, tlawng ah cun subject kan nei si lo so. Yo, semester pakhat ah subject cu zat i vek khan fumfe zet i zir dingmi a um, cule tlawng in rori zir si. Maw? Ya, institution based timi maw? Cun zirtu ṭha, qualified teachers, qualified pawl hi zirmi an si. Cun zirtu nei ṭuanvo pek, tahṭhimnak ah tlawng kai cun Kawl ṭong in ei sa in pe maw? Assignment asilole netabik ah exam an nei ding. Cule a netabik ah an zirsuah an awn asile, sunloihnak asilole zirsuah mitsinnak ca degree pek in an um ṭheu. Voikhat kan nolh sal duh. Kan fa kan nau pawl GBC mino sungah hin formal learning ah zirsang mithiam tampi kan lo ṭul a si ti kha pakhatnak kha vun tarlang ka duh, vun feh thei aw zaangfah te. Pahnihnak kan vun siar te. Informal learning kan siar lawlaw te. Spelling mistake ko, sorry maw. Classroom tengteng si lo, zirsuahmi certificate ngah tengteng si lo, tonpehnak in, pehtlaihnak in le bulpak zirnak i zirsuahmi a si, vun ti lawlaw mai zaangfah tein kan siar lawlaw ding. Informal learning telmi pawl ka siar thluh ni pei. Fumfe i zir dingmi tengteng si lo, tlawng inn tengteng si lo, zirtu tengteng si lo, nitin tonmi minung hnen ihsin zirnak, innsang, rualpi, duhsaktu, bulpak tonpehnak, zirsuahmi ngah tengteng si lo, damsung zirnak, rualsuan, ṭong, Baibal le cabu siar, movie zirnak i zir, nitin kut thiam zir kha malte tunah mino lakah upa deuh kan um zo. Formal learning ah phun 10 rak ong lo tu cu phun 12 si maw? Phun 10 rak ong lo tla kan si thei. Degree rak ngah lo tla kan si thei. A poi maw? A poi tuk nain zirnak pakhat lawng kan hloh lai si. Maw? A poi tuk nain zirnak pakhat lawng kan hloh lai si. Tu cu phun 10 kan va on lo bang hmanah, degree ngah lo kan si bang hmanah, zirnak pahnihnak kan zir theimi cu informal learning timi nitin nun ih zirnak si. Himi kan Laimi tampi kan tlaksammi si. Baibal tlawng kum 7 kum 8 kan theih lawng a tawk lo, ca siar pei a ṭul. Maw? Kha. Kan Laimi himi self learning timi mahte zir hi kan uar lo si. Kei cu tlawng ka kai lo, kei cu degree ka nei lo kan ti. A poi tuk nain a poi bik lo. Ṭong ngai nawn lo in a ruahsak lo ke, degree nei pai, degree voikhat ngah i zir peh lo nakin degree nei lo i a zuammi nupa kha an hlawhtling sawn ṭheu. Tunah pakhat te Doctor Lal Tin Hre Presbyterian ah cun an duh dan ding si. U Hre khan phun sarih hmanh a thleng lo. A zuam tuk i a mitmu siat thluh ko tuk dan min a siat thluh. Kan Laimi lak i PhD qualify kan neih sun ve si. Kha. Nitin nunnak ah zir ding tampi a um kha. Fumfe zet i zir ding tengteng si lo, tlawng inn tengteng kan kai nawn lo tla si thei. Zirtu saya tengteng si cuang lo. Kan nitin kan tonmi kan innsang in maw, cu lo le rualpi hmang in maw, duhsaktu hmang in maw, tahṭhimnak men ah keyboard ti vek tla. Zirtu i fumfe tak i in zir a theih rualrual in mahte tuilai cu phone zohnak in tui kan san tla cu maw, ṭhangso duh hrangah in bawmtu tampi um a si. Hmanrua ṭha ṭha san ah kan um a si. Maw? Video edit ti vel tla, fumfe zet i zir an vek in kan cu YouTube te an zoh i cumi ihsin anmah te self learning an tuah, an tuah thei mai. Cuvekin nitin mi zirtu pawl khi mi ṭhangso mi hlawhtling an si. Tlawng i formal learning tiang lo kha zirnak si lo. Maw? Cumi kha tuihsun ah tahṭhimnak ah kan zir theimi rawl suan ti vek tla, hrekkhat cu YouTube zoh men in an suang thiam cu. Nunau pawl nak lo sawm duh, ziangtik caan kan i voksa thlak tawk ka si lo. Maw? Malte a vun bawl dan, a vun rawi dan, a vun tuah dan kha a ṭul cu. Kha. Le ka ding na, a zaangfah ka vun kir dawk ta, mi ti tak kha. Himi thu ka duh zetnak cu dam sung zirnak si. Tlawng cu limited, caan bikhiah nei. Informal zirnak cu thih tiang zir ding si. Ca siar pei a ṭul. Maw? Thuthang ngai pei a ṭul. Hmuhtonmi ihsin zir pei a ṭul. Cucu ṭhansonak ding hrang a si. Kan awi, na pek sak. Neta biknak kan thukhannak in kan zate kan siar ding ziang si. Non-formal learning. Awi. A man siar thlo lo lo. Non-formal learning i telmi, fumfe i zirnak timtuahmi i tel, tlawng inn sin i zirnak, a hahdam deuh i zirnak, thiamnak hmuitin zirsuahmi ngah, hi malte kan fungnak dingah tlawng si cuang lo in tahṭhimnak a ṭha bik tin ran ti vek tla um si lo sawm. Yo, online ah course pakhat zir ti vek tla um, tuilai ka lungawi zetmi nan u len tel ding. Mi hnen um tein a ṭuan cingin online ah an zir. Khakha a tawinak in non-formal learning si. Anmah cu tlawng i tlawng va kainak chance an nei lo maw? Asinain an caan pek theimi hmang khan a telmi cu fumfe i zirnak timtuahmi program pakhat khat maw, training pakhat khat tuahmi ah kan va tel kha si. Tuihsun na ra tel khal i non-formal learning si. Kha. Curuangah training a um, zirnak a um ti sin a phar i kan phar a ṭul. Maw? Kan ngai poimawh a ṭul. Area ah, association ah, local ah training a um ti cun Bible thawn notebook thawn, cangannak thawn ṭha te zirtu kan si le kha kha non-formal zirnak si. Tlawng inn a si lo. A hahdam deuh kan timi cu tlawng ah cun discipline hnuai ah maw cu lo le course hnuai ti vek a um, asinain hinah cun flexible maw, zirnak pakhat khat, seminar pakhat khat, workshop pakhat khat ah na va tel, seminar ṭheh tikah ṭheh timi certificate ta an lo pe. Buai ngai si lo khal le maw, pakhat khat theihpinak an lo pe thei. Cule hi non-formal cun thiamnak a hmuitin, tahṭhimnak ah i papawl an thei cio ding, phone tuah zir ti vek tla um si lo sawm. Nan thei dah maw? Thei dah ding. Kha, Rangoon vek ah an hung suk i phone tuah an hung zir i, tu hi zo lo ah tla um. Ṭheh zo timi caan rak pe. Khakha phun hra on lo, on lo si maw? Si lo. Kawl ih ṭheh le ṭheh lo si maw? Si lo. A leng ih va zir suah ruang ih ngahmi si. A biakte ka kha non-formal timi zirnak thu a si. Ka lungawi, in fiang dik cem maw? Ne hmasa bik lo kir sak ta duak ko. An caan kan khar ding. Pek hi. Khale, zaangfah ten kan vun cing kem zirnak a phun zia kan ti. Pakhatnak cu formal learning, ziang so sullam kha? Tlawng ih zir. Pahnihnak, informal, ka mi kir lo, a hmaisa tu ka vun kir lo. Kir hrih, kir hrih, kir hrih. Aw, ka mi kha ne, ka mi kha ka rak siar ve ta. A pahnihnak zirnak ziang kan ti. Informal exercise. Nitin nun ih zirnak, tontheinak ih zirnak maw? Neta bik kha ziang kan ti. Non-formal learning ziang so san kha? Aw, program pakhat khat tio, course pakhat khat zirnak ummi ih kan ṭong Kawl ṭong sa tindan pakhat khat ih na va tel, na va zir. Cumi ah na ṭheh timi ca an lo pekmi kha non-formal zirnak si. Khale, himi neta bik ah ka ngai poimawh zia ka vun siarnak kan caan kan vun khar ke. Zirnak timi learning education hi so a man a khun tuk ti si le, a zirtu cun midang ai pakhatnak ah ziang si? An thei. A biak maw? An thei. A pahnihnak ah a zirtu cun an thiamnak a ṭhangso deuhdeuh. Ka biak maw? A liamcia kum 5 kha a zir pawl cu lehhnu kum 5 cun an dinhmun hitin a ṭha vaw seh. Yo, kha rualpi ṭha khualak ih rak um ciocio, zir lang ih hiti huahai rak vak men, huahai rak um men le a zirtu pa cu kum 10 hnu ah cun hitin ṭhansonak ah an hloi aw seh. Maw? Kha, nau le pawl um men ding kan si lo zia a lang kha. A pathumnak ah nuncan ziaza danglamtertu si. Maw? Zir hlan ih khualak ih duhduh ih rak um men kha tu cu a vung zir tikah mi pehtlaih dan, mi biak dan, mi pawlkomh dan, khualak tlanlen dan, tui in hruai tui rel ve, sam tuah tiang, coi awk tiang, maw? Ziang tiang kha a ṭhangso vivo. A neta bik ka ngai poimawh zia, na society ah ziangtal ṭhatnak a thlen ve ṭul seh. Maw? Tunah tahṭhimnak kanmai lakah midang kan vun tham lo ding. Kha. Tunah tlawng siaci PTA sin a ra, a rak zir rero mi kha tlawngta pawl hnenah contribute a tuah mi tampi rawngbawltu an suak. Kan siaci in a zirmi kha contribute a tuah tikah mi tampi Pathian hnaṭuantu an suak. Tuihsun ah nang te nangmah hmangin na society ah ziangha thil ṭha thlen ve ding. Cumi cu zirnak ih a hmuitin a si. Ka thiam kei, ka zir kei, ka hlawk kei ti men a si lo. A zir ngahtu ih zirmi khan khuatlang, kawhhran le society ah ṭhathnemnak thlentu tiang kan cang thei ti kha neta bik kan sim awk theimi sisehla kan zate hrangah Pathian thluasuahnak pe sak hram seh. Amen. Zirnak timi hi a va rak thupi em em ve. Zirnak timi hmanah phun thum lai ka theihmi ti a rak thupi taktak si. Va lungawi um ve, thu ṭha ten na ngai si cu. Ṭha ten ngai la maw? Hla lam in si maw, thu lam in si maw, na zir vivo lai ding a kho. Ai, tu cu duat hi nei thlang sila ṭha ding a. Kan nei si, anmah cu haikhawl a si. Haikhawl a si. Tlangval Samuel le Fala Puipui. Aw, Bawi Khrih min in kan run sawm ta hrih ding. Ka partner kha remcan lonak ruangah khan a ra thei lo ih, cumi ruangah khan hmaisa ngaidam lo dil ka duh ih, cule khawn keimah lawng ka run sak mai ding ih, Pathian sunlawinak ah ka zumnak ṭhanter aw timi si ding. Ka par i hlenmi thil zate hi na hmuhmi an si. Thil tisual dah lo, tuahmi khal nei dah lo mi na si ti cu ka thei fiang, rinhmainak ka nei lo. In hruai duhnak hngak thei dingin in bawm hram aw. Bawipa, ka lo zumnak i ṭhanter hram aw. Lo thei si ka duh, na sinak in hmuhter aw. Keimah zumnak men cu hmuh theih ah ka ṭhum aw ṭheu, hmuh theih lonak a tak na sinak thei si dingin Bawipa in bawm aw. Tlang ṭhawnter dingin zumnak si lo, ci lakih fate bik an ṭam si tiang ve, zumnak in thil ti theinak thei fiang in zumnak kan nei thei sin dingin in bawm aw, a derdaimi ka si. Bawipa, ka lo zumnak i ṭhanter hram aw. Lo thei si ka duh, na sinak i hmuhter aw. Keimah zumnak men cu hmuh theih ah ka ṭhum aw ṭheu, hmuh theih lonak a tak na sinak thei si dingin Bawipa in bawm aw. Bawipa, ka lo zumnak i ṭhanter hram aw. Lo thei si ka duh, na sinak i hmuhter aw. Keimah zumnak men cu hmuh theih ah ka ṭhum aw ṭheu, hmuh theih lonak a tak na sinak thei si dingin Bawipa in bawm aw. Hmuh theih lonak a tak na sinak thei si dingin Bawipa in bawm aw. Sunlawinak Bawipa in co hram seh. Amen. Kha, ka lo ti kha, thiam tak tak si lo. Hai khawl pum cun thiam reng. Thiam tak le mawi tak ih hla in sahsaktu parah lungawinak tampi kan nei. Ha, aw mawi si an zuar ke maw kei tla? Aw mawinak tivek an zuar awm ka thei lo a. Aw mawi tivek hi cu an piantir ihsin hlasak ning ci hrimhrim le aw mawi ve hrimhrim in um si lo. Si le kei hlasak ci ka si lo maw? Ka thei lo pi, sak si na la nangmah te ngai la na thei lo ve ngai na. Mino ka si ruangah in hmuhsuam si. Tuicaan ahcun mino na si ruangah zohman in lo nautat hlah seh timi thulu hmangin zirnak kan neihnak ding caan si ding ih in zirhtu dingah Pastor Lalhnem Eng Jesuh hmin in ka run sawm. Caan ṭha in hmangtertu hmaisabik ah Pathian in thangṭhat sin ko seh. Amen. Tui ṭum ah Kalay Association kannih Zonuam area lam sawt lam ti conference ah caan in rak pek ve hi i tampi hruaitu pawl par khalah lungawinak ka nei si timi te kha a hmaisa run rel ka duh ih, Cule tuiṭum ih an thupi tete pawl hi vun zoh sehla a ṭha zet, an ṭha zet ti men hman si lo, an ṭha tuk rori si. Kanmah kan mino pawl ih kan ṭul bikmi le kan theih tengteng ding ih a ṭulmi hlirte kha tuiṭum ah a vun tarlang tikah, keimah khal tampi a khawngsin ka zoh men lawng hmanah, thazaang tampi ka ngah zo ih, tuiṭum ah kei ka rak co vemi mino na si ruangah zohman in lo nautat hlah seh timi thupi ka rak co ve ih, himi hi kan dung gospel team ah voikhat ka rak sermon dah zo ih, sinain tuiṭum ah Pathian in ṭul a ti a si ding ih, tuiṭum ah himi thotho hi ka rak co tikah tampi lungawinak ka nei si timi te kha run siar, a run rel ka duh. A hmaisa Baibal ca thianghlim kan siar ta pei. Timote kuatkhatnak a tumpi 4, a fate 12nak te kha kan siar pei. Baibal kan keng si le kan zate kan kau tlang pei. Timote kuatkhatnak a tumpi 4, a fate 12. Mino na sinak hi zohman in lo nautat hlah hai seh. Cu hnakin ṭongkam ah siseh, umtlandan ah siseh, duhdawtnak ah siseh, thlarau ah siseh, zumnak ah siseh, thianhlimnak ah siseh, zumtu pawl ih zohṭhim ding si sawn aw. Zumtu dang pawl ih zohṭhim ding si sawn aw. Kan Baibal siarmi Pathian in a thar in malsawmnak in peksak hram seh. Thlacamnak tawite kan nei ta pei. Ka Pa, tuisun tuini ah nangmah ih kaihhruainak ih zarah Kalay Gospel Baptist Church Association kan zate in a hleice in Bawipa hi sawn lam ih a ummi pawl conference hnenah le hrangah Thlarau Thianghlim hmang in rung thawng a sawn ih sa hram aw. In rundamtu Jesuh Khrih hmin tla kan cam si, Pa Pathian nung. Amen. Hi Baibal bung cang hi kan zoh a si le, ka rak rel ṭheu vekin mino na sinak hi zohman in lo nautat hlah hai seh timi hi anmah, mipi lam sawn kha Timote hi mino a si ruangah zohman in rak nautat hlah uh law ti lam in mipi lam sawn kha ca kuat sehla cu thil aw ang tak si. Asinain himi thu thawn pehpar aw in mino kan sinak hi midang ih in nautat thei lonak dingah a thupi sawn tu, a thupi sawn bikmi cu nangmah le keimah ih kan nitin nunnak sawn ah si. Nangmah ih nungdan, keimah ih nundan, mi lak ih ka tlanlen dan le mi lak ih ka hoiher dan le ka umdan, ka ṭongdan a zate hin mi ih upat tlak kan si le si lo kha a lang si. Curuangah Paul in Timote hnenah, mino na sinak hi zohman in lo nautat hlah seh. A hnuai ah ziang vek pawl hrangah ha, hi vek pawl na um a si ahcun mi an lo nautat lo ding timi ṭongkam te a hnuai ah mawi tak ih a run nganmi Baibal bung cang pawl tawk hmun ah te ah kan hmu thei ih, cumi cu a dotdot tein run relnak kan nei ke. Tuisun caan ah mino kan si, local tin, khuatin te ih ummi, a hleice in tuisun ahcun kan Zonuam area ih khuatin deuhthaw ih kan hung suak ih Awngzua ih kan suak ko ti aw. Aw, Awngzua tla hmel kan hmu thei, kan zate kan kim thluh. Ih cumi ah kanmah le kan umnak mi ih in thlir ringringmi kan si ti hi a hmaisa run rel ka duh. Ih ciang takin pakhatte ka run rel duhmi cu kannih gospel kawhhran hi zohman in in zoh lem lo, kan nun in siar lem lo kan ti hmanah gospel kawhhran hi mi ih in rak zoh hleice mi kan si timi te hi tuisun caan ah kan zaten kan thei aw pei. A pakhatnak ah pastor pawl khal hi pastor ṭheuhṭheuh kan umnak ciar ah mi in gospel pastor in zoh cuang mangbangza seh. Mi kawhhran ih an thil timi pakhatte hi vung ti ve sehla, kawhhran dang pastor pawl an tuahmi hi vung tuah ve sehla, annih cu zohman rel an rel si lo. Asinain kannih gospel kawhhran cu mi relsiat kan si ci. A pastor lawng a si lo, a member rengreng khal hi mi in voikhat te zu an vung in tikah, mi in, "Ai, annih kohhran cu cuti khatin," tiin an rel si lo. Asinain gospel member ko, mino hruaitu pakhat khat in zu vun in bang ta sehla, a khawtlang ah a thang cih. Himi hin ziangah a langsuahtermi ti si ahcun gospel kohhran hi kanmah kan gospel kohhran lawng si lo, kohhran dang le kan khawtlang khal in thlirmi kan si timi hi tuisun caan kan zate kan theih dingmi a thupi zetmi a si. Curuangah hi kohhran hi teikhar sihsih mi i hi kohhran in upat i, hi kohhran in ṭihzah i in cawisan theinak ding hrangah nangmah le keimah mino in mawhphurhnak tampi kan nei si ti hi tuisun caan ah rel ka duh si. Nangmah minung pakhat te ruangah gospel kohhran hmin a si thei. Ziang ruangah mi in gospel kohhran hi in hmuh, in thlir ringring i, in zoh ringring i, a kohhran men lawng hmanhseh kanmah bulpak cio khal in in thlir ringring timi tuisun caan kan theih dingmi a thupi zetmi a si. I Pathian zaangfah lainatnak in hi a khua zawng ah cun khua sarih riat lai ah kan rak um zo i, cutawkah a hleice i ka hmuh fiangmi cu gospel kohhran in kan men lo, mi in in rak thlir i kan ṭhat lonak pakhat te khal in hmu thei ngaingai. Kan ṭhatnak cu an rel duh miah lo, asinain kan ṭhat lonak cu in rel duh ngaingai. Curuangah gospel kohhran pawl ti ringring kha a si. I curuangah mi in mino kan si vekin, cui mino kan si i ruangah gospel hmin a siat i, mino kan si i ruang i kanmai umdan ruangah gospel hmin a siat le kanmai nunnak khal mi i siang hman lo i, in siar lo i, mi tang i kan um lonak ding a thupi zetmi cu Paul in Timote hnenah a rak timi cu ziang si ti si le, na ṭongkam cu hnakin ṭongkam ah siseh a ti. Ṭongkam hi minung kan sinak langnak hi a si. Kan ṭongkam hi vun ruat, vun ruat sehla, mi upat tlak kan sinak le mi i upat tlak lo kan sinak kan ṭongkam kan hmanmi ah hin a lang zet seh. Himi te kan zate kan ralring dingah a thupi ngaingai. Paul khal in, Timote, mino na sinak kha midang in an lo nautat lonak dingah na ṭongkam na hman dan kha ralring aw ti ca kuatmi te a si. Paul hin Timote hi amai fa vek rori i duhsak tak i a simmi si ruangah tuisun tuni khal kan zate hi ṭongkam te a va thupi lawmmam em ti aw. Tuah mino hruaitu kan si i thianghlo umnak ah, zan minnak ah kan zate, upa kan vung meng ve i cumi ah midang an titinak ah tahṭhimnak men ah zahmawh thu an vun rel ciamam i, cumi caan ah nang khal kha a hotu lam bik ah si in mi lo thlir ṭhup ṭhimi si awla, a leh hnu ah cun ziangvek dinhmun in na ding ding, mi ziangvek kha an lo hmuh ding. Anih cu khalam kha cu uan hna rengreng si si ti kha mi lo rel ding kha a si. Cule ziang ti ding, cu nek lam an vun rel tikah ei gospel kohhran pawl bangin ti kha rung suak tete an si. Curuangah nangmah minung pakhat te ruang gospel hmin hi mi in an rel se ringring thei. Curuangah nangmah le keimah gospel kohhran a ṭhansonak le kanmai nunnak hrimhrim hi an ziang tlukin ha a thupi hleice. Curuangah kan ṭongkam kan hman dan kan ralring tete hi a ṭulmi si. I a tlangpi thu in kan ṭongkam kan hman dan te kan zate vun ruat seh, mi upat tlak le mi ṭihzah tlak in kan ṭongkam hi kan hmang maw? Mi aa hman hi ṭong lo i um ahcun ziang a hlawh kan ti si ta kha? Mifim, mifim si a hlawh. Curuang mifim tak ṭong tam pawl cu ziang an hlawh? Aa tan hlawh seh. Curuangah kan ṭong ding khal a si le, na ṭong dingmi kha voi sarih tiang ruat sal aw ti si. Hi ka ṭongmi hi ziang tiang ha hmual a nei thei. Voikhat kan ṭongmi hi ngaingaite kan ti ahcun kan ṭongkam kam khat tein mi nun siat ko a tuah thei. Mi nun ṭha ko a tuah thei lala. Curuangah kei cu zianghman ka si lo timi kha na thinlung hrimhrim ah khan um hlah seh. Pathian lakah nang hi mi thupi na si, kawhhran lakah mi thupi na si. Curuangah na ṭongkam na hman dan ah mi i zohṭhim ding tlakin na nun ve hi a ṭulmi a si. Cu lawng men hman si lo, umtlan dan, rualpi pawl lak i kan tlanlen dan hrimhrim le kan cangvaih dan hrimhrim ah hin kannih kan ralring a ṭul. Cumi a hleice in kan cei awk dan tiang ah mi i upatmi, mi i ṭihzahmi a hnuaita bik ah ziang a ti, zumtu dang pawl i zohṭhim ding si sawn aw te. Sam ka meh dan tiang ah hin mi zohṭhim dingmi ka si a ṭul tinak si cu. Ke a si le, tu i kan sam kan phutmi fingfing in pulpit tlangpar kai dingah hin ziangha kan bang pei, crusade tuah dingah ziangha kan bang cio pei. Tawng. Cun ka lo zoh, ka lo zoh, kan kawhhran sungah hi cun, sakhuh hmul vek cu kan um lem lo i, thur fio fio maw? Hallelujah, a ring ring ti ve. Ṭial hrek hrek ti cu kan um lem lo le ziau. Ṭhenkhat tla cu ka lo zoh kim lo i, ka rel sual le i ngaithiam ah la, sam tom ti ve. Mipa in sam kan zuai, sam kan tom cin cu pulpit hi cu kan hla tinak si. Na nunnak in mi na cawm lo ding ti za a za a fiang zo si. Mipa kan si, kan sam meh dan, kan thuam hruh dan rengreng ihsin, anih hi ziangvek minung ha a si timi hi mi in direct in kan hman thei ngai. Curuangah i kan rualpa pakhat in ziang a ti ti si le, ai siapa, ralkap pawl i kaih na ṭih, ralkap pawl i kaih na ṭih a si le, na thuamhnaw kha felfai takin hruh awla, khia special deuh nawn in cei awla, ralkap pawl cu an lo zoh lem lo ding a khaw. Tu tiang i ralkap an mi kaihmi pawl khi bawngbi la hruh, cuihsin banian thawi um, kawrban nawn i um, ti vek hi a khaw an kaih tlangpi bik. Curuangah, thuamhnaw i felfai tein hruh awla, zianghman lo ti lo ding tiah kan dum ah khan i rak ruah ro i, nan tu ahcun si lo si lo cu ka thei lo. Ka rel duhmi cu mi zum lo tui pawl hman in kan thuamhnaw hruh dan tiang in rak zoh tinak si. Curuangah kei hi zianghman lo ka si ti i na ruah awk lai rori ah khan mi in na nunnak an lo zoh ringring, an lo siar ringring. Curuangah mi lak i na vung tlanlen dan a ṭong bik tu a speaker si hi va tum aw hlah. Na ṭong tam na nan ahcun ziang a tam? Ṭong sualmi a tam. Ti i Paul in Timote a simmi kha cuvek kan zate kan zoh thei a si ahcun kan nunnak hi mi i nautat theih menmen ding kan si lo. Kan thinlung a pitling tinak si. Culawng men hman si lo in, Thlarau ah siseh, zumnak ah siseh, a ti. Thlarau lam kan ṭhansohnak ah mi i zohṭhim ding tlak i kan nun a ṭul. Tuihsun tuini ah, kan thlarau nun ram tla hi vun zoh bang ta sehla ziang dinhmun ha kan din. Nikum khalah tuikel, tuikum khalah tuikel, na piantharnak kum 5 kel khal le mah kel ringring a si ahcun thlarau lam nun dan ah khan mi zohṭhim na tlak lo ding tinak si. Curuangah himi a rel tumtahmi cu nitin te kan nunnak ah thlarau lam thu ah le amah Pathian kan zumnak thu ah ṭhangso vivo ding kan si. Cule kan ṭhangso vivo theinak le ziah a ṭul. Bible siar, Bible lila, tui, mitute i haikhaw kan pastor pa in sim ve, zirnak lam i thungaithlak i kan thinlung kan pek a ṭul, cabu kan siar vivo a ṭul, zirnak kan timi tawp cin a nei lo, thih tiang zir seh. Curuangah himi pawl hmuahhmuah kan tuah vivo i, cuvek hi ke kan kar vivo lawnglawng ah mi thlarau lamah khal kan ṭhangso vivo ding i, mi zohṭhim tlak nun kan nunnak ah a um thei ding si. Netabiknak ah, thianhlimnak ah. Tulai hi a poi zetmi cu hi thianhlimnak thu thawn pehpar aw, kannih hi khuate lam i um kan si. A poi zetmi hi tui kuva ti vek tla hi kan fale te hrangah hin sual ah tuah dingin sual ah hin zohman in kan hmu lo. Nauhak kum a kim ve te cun, tahṭhimnak kum 4 kum 5, tui kan nungte tla cu nauhak kum 3 rori hman, kan nu na kuva i fah aw ti, a nu na kuva a fah bet lai. Sual ah hin kan hmu lo. poi nasa. Nitin kan nunnak ah lenglam hmuh dan ih thianhlimnak timi a thupi ngaingai mi a si. Curuangah Jesuh Khrih in Farisai pawl hnenah a rak ti kha, sunglam thianhlimnak a ngai thupi ih, cuti rual ih Jesuh a ngai thupi lehmi cu lenglam thianhlimnak a si. Farisai pawl cu lenglam thianhlimnak an uar ih, sunglam thianhlimnak an uar lo. Hi thianhlimnak thu thawn pehpar aw, hiti te hin run ka run rel ta pei kan theihthiam theinak dingah, lenglam thianhlimnak timi kanmah leilung tlun kan dam sungmi, kan rual le pi pawl, kan khawtlang pawl lak ih in zoh dan ah lenglam thianhlimnak a thupi ngaingai mi a si. Sunglam thianhlimnak kan vun ti ve tein, himi Pathian le kanmah karlak thianhlimnak, lenglam khal a tel ko nain a bikah sawn cu thianghlim tak ih Pathian hmai kan lan thei ding kha a si. Curuangah sunglam nun thianhlimnak a thupi rual ih lenglam nun thianhlimnak a thupi tuk. Hi kan kawhhran hin a hleice in kan GBYF pawl hi thupi tak ah kan ret tlang pei. Tui na tuahmi hi nangmai fate ih tuah dingah na lung a kim maw? Timi hi tuihsun caan kan zate kan ruat khawm tlang pei. Curuangah thianhlimnak thu thawn pehpar aw in sual in a ruah lomi hi a hiti tein ka run rel ta pei. Kannih pawl hi kanmai hrangah nung kan si lo, midang hrang ih nung kan si timi te kan zate kan theithiam pei. Zumtu minung pakhat tuihsun ah court kawr ka hmu ih bu thawn ka um ih, tuvek ah kan inn ah cun hivek in ka um dah lamlam lo, a hai ka hai lo lawlaw si ve. Tu hi inn ka thleng te, inn ka thlen ve te cun fik ka thleng aw hal ding, bawngbi-la ka hlu hal ding. Thawn ka tuar thei lo. Tu hmai kei ka thlan ro zo. Ih, cuih hi nek dinhmun ih ka umnak hi keimai hrangah a si lo, midang hrangah a si. Mi hmuh ih mawi tak ih ka lang theinak dingah a si. Cuvekin nih zumtu pawl ih kan nunnak khal hi keimai ṭha a mawi ka timi a thupi bikmi a si lo. Mi in ziang vekin ha in hmuh timi hi a thupi bikmi sawn a si. Nangmah ṭha takin na thei aw ih, kuva ei khal a sual lo, kuak khawh khal a sual lo na thei ko. A dik a sual lo. Asinain midang in sual le ṭha lo tuk ih an hmuh a si ahcun na ti ai ti lo kha ṭha sawn a si. Curuangah tuihsun caan ah kannih mino tete pawl hi kanmai hrang ih nung si loin midang hrang ih nung kan si ruangah nangmai ṭha timi aiin, nangmai a ṭha le a rem na timi aiin, midang ih in hmuh ah ziang ha bang pei, mi in hmuh dan, mi ka nunnak in siar si khaw, tuih ka ṭongkam ka hmanmi tete keimai hrang cun a poi lo, ka diriamnak ah diriam takin ka ṭong ko, asinain mi in ziang vekin ha in hmuh pei. Cuih si mi lak ih ka tlanlennak ah keimah cu hahdam takin thuam ka hruh dan ah siseh, ṭongkam ka hmun ka hman dan ah siseh, nitin te ka nun dan ah nuam thei bik in ka nung ko nain, himi keimah hrang ih nung ka si lo, mi in ka nunnak in siar ringring si khaw, ziang vekin ha in hmuh pei timi kan cek awk a ṭul ih, midang duhdawtnak thu thawn pehpar aw in te, keimah lamah cun a ṭha e, a famkim e, tiah keimah te ka ruat aw ding a si nain, hi lam duhdawt tak ih ka enkawl lai ah, hi lam pawl in te ziangtin ha in ruah pei timi tiang kha kannih cun kan ruah dingmi a si. Curuangah nitin te kan nunnak zumtu dang pawl in ziang vekin ha ka nunnak hi zohṭhim a tlak maw tlak lo, asilole mi soisel ka hlawh maw timi hi nitin te kan cek awk a si ahcun, hi vek te ih kan nung thei a si ahcun, nauhak te si khal awla zohman an lo nautat ngam lo ding si. Curuangah hruaitu pakhat pitling na si ko nain na ṭong na thlah dah a si ahcun zohman in zianghman ah lo siar lo ding. Na nung dah zohṭhim ding tlak in na nung lo si, zianghman ah lo siar lo ding. Asinain mino kan sinak, mi ih in ngaisang ih mi ih in upat theinak dingah cun keimah ih nunnak hrimhrim kha that ṭiṭi te ih Pathian le keimah karlak le rualpi lak khal ih mi soi hlawm kai lo ih kan nun thei lo lawngah mi in mino kan sinak kha in nautat lo ding si. Curuangah ṭongkam kan hman dan ah, umtlan dan ah siseh, duhdawtnak kan neih dannak ah siseh, thlarau ah, thlarau le zumnak ah siseh, thianhlimnak lam thu thawn pehpar aw khal ih mi zumtu dang pawl ih zohṭhim tlak kan nun thei lawnglawng ah mino kan sinak hi zohman in nautat ngam lo ding, mi upat ṭihzahmi kan si ding si. Kan zate hrangah Pathian in thansuah malsawmnak pek sal hram seh. Amen. Si cu ralrin a va ṭul um ve. Si e, tuihsun ih kan thuzir cu ṭha lawlaw. Nangmah hrang si rori in ka thei a. Nunau pawl hi cu thil ṭha taktak an zir khal le midang hrang lawnglawng an zir, mai hrang ih zir ti um lo. Tuicaan cu kan cawl thlang ding a si aw, zun vek tla kan thawh duh a ngah ti aw. Si. Le tuicaan ahcun zun thawh duh pawl hrangah minit 5 hrawng ka cawlhnak caan a si ding ti kha kan in sim te. Leitlun ih mifim pawl cun zaphun kip in an ngan ih minung nunnak hi an hmuhter thei zo lo. Minung nunnak danglamter thei Khrih Thuthang ṭha cotu kan si. Kan si. A sunglawi tuk Thuthang ṭha kanmi hrangah mi nautat in dinhmun sang ah in tuahtu. Hmasaw a bang te. Ziangvek thil kan ti khalah kan tel in a nuam. Kan tel lo cun nuam lo. Hla khal hi kan thin tak in kan sak si ahcun a sak nuam tak, phur tak a si. Curuangah kan zate in kan thiammi si ahcun ayah takin kan sak tlang ding kha kan in sawm a ta duh. Nitin ka nun hruaitu Bawipa. Nitin ka nun hruaitu Bawipa. Nangmah duhdan in nun ka duh. Sualnak lamzin thlun lo dingah. zo in sak seh, diriam takin ngai ding hi um sehla a va ṭha zik em. Kan neih lo ko, Mai Monica si, thangṭhatnak hla in saksak dingin Bawi Khrih hmin in kan run sawm. Tu cu ka diriam nasa, a thiam lo lo mi mai deuh lah kan tel bang ta kan si lo. A tla lo viau ding. A thiam, a thiam tiin a aw lawnglawng ngai ning si lo pi, a hla thu kha ruat awla a san ṭhat em kha. Sam number 91 sung i ta thangṭhatnak mawi zet in ei saktu Mai Monica parah lungawinak tampi kan nei. Silen tuilai mino i an duh bikmi na thei maw nang? Thei lo, ziang so? Zalen ti bale. Ziang maw? Zalen tla cu nuam em si. I si ngai, Zalen ni cu duhduh kan ti thei kei, duhduh caan ah kan tho kei, duhduh caan ah kan leng ko kei, kan online kei, a va nuam si em. Cu vek khal si cuang lo e. Silen tui caan ah cun zalennak dik timi hi ziang ha si timi in simfiangtu dingah kan GS Reverend Chun Chun Win Bawi Khrih min in ka run sawm.